Dari PPGT lagi. PPGT Tandung. Sola kita le, Nenek. Saya juga dari Iya. Terima kasih lagu penghiburan dari jemaat dan keluarga kita semua mendapatkan pengharapan yang baru dari dalamnya. Sekalipun kita di rumah duka, tapi Tuhan ada dan selalu memihak kepada kita, menyatakan pertolongan, kuasa dan penghiburan serta kekuatan menghadapi duka yang sangat dalam ini. La tabasa la tarangi tu kadanna Puang, maikomi tapatu'tuni tu penaanta, ta massambayang. Sitete'na te jona patirassan ga tu marassan dipanata pirang-pirang allomu, o Puang Matua Ambe' dao suruga, tu Puang tontongki mantalu langngan, kisa'bu sanga madatu, umpotete Yesu Kristus Puangki sia Juru Salama'ki. Kumua malambimo allo makatappakanna te batang rapukunna indo' nene' la kitampa tau mata, la dipaserei lako inan angka napasere mintu' anak kamponna taummi. Dolona jomai kianta te batang rabuk, mamali'kan sola nasang o Puang la napa'pakatana lu dao mai kalemi, lu lendu' sura' madatummi. Taranakan o Puang Penaa Masallo' sia tontongkomi, ma'jole nda' melamba akan mengkarangkomi tama penaangki, tama tangngaki, tama ba'tengki. Mipamatattukan lamparagi tu kadammi, dennopa namendadi petamba to madosa lako kaleki, angki mengkilala kumua te katuoan ma'pissan tu nala jolai duka tu susinna nolai te indo' nene' kikamali' sia nangka ungkamali' te mintu' anak ampona taummi. Iamoto la kibasa te kadammi, nasakkamo tu penaangki, ma'kada-kadamokomi o Puang. Mimaturu mamase mipa'dei pagarri' tu mintu' dosa kasalangki miperangikan. Mitarimakan kerampokan massambayang mati kalemi, umpotete Yesu Kristus Puangki sia Juru Salama'ki. Amin. Kadanna Puang la kubasa tama la tangngata sola nasang. Lan mai Bating ba'tu Ratapan. Pasala' 3 angka 28 sae lako angka 26. Bating pasala' ba'tu Ratapan pasal 3, angka 18 sae lako angka 26. Kadanna Puang rampo lako kaleta susi lan te attu pa'kaburusan. Iamoto angku ma'tangnga' kukua, tade'mo tu kamatotorangku sia pa'rannunangku langngan Puang. Kilalenna dikka' tu kamaparrisangku sia salamba salaoku sia iatu mai apsantin sia rasun. Iake nala kilalai datangku te ianna te tuttu bangna' madosso-dosso, sia siattu kupalan penaa, iamoto angku ma'rannuanan. La mintu' tanda pa'kamaseanna Puang anna tae' tasanggang, belanna iatu mai kamaseanna tae' upu'na. Ia oi batu oi, sia ia kapua kamarusanna. Nakua penaangku, Puangmo tu ba'gi mana'ku, iamoto anna la kurannuan, na ia kurannuan. Masokan tu Puang lako to umpeagi sia lako tu penaa umpeagi. Melo ke rapa' penai tu tau umpeagi kamakarimmananna Puang. Indemoto tu pa'basanta, maupa'ki' sola nasang te kadanna Puang, tontong bang ditolok talinga, diperangi sia tontong dilesan lan mintu' kara-karana katuoanta. La lalu kamasannangan la bila'ki ke nalambi'ki' kulindo susinna te mai tantu nanga bangki' pa'pakatana lu olo Puang. Belanna takanassai kumua iate batang kale nang tang pakulle. Pissanki' palaki tu kita tau tolino pentallungki' tang palaki. Pentallungki' palambi', pessangpulo pa tang dilambi'. La'binna pi memang tang diissan ukkunni tu la diolainna. A'rencana bangriki'. Apa iatu katuoanta inang tae' na kita sukaranna. Iatu katuoanta tae' nakitanna toi, sia duka tu lingkana katuoanta tae' tatandai. Iamoto sitonganna iate kita, koto bariki', matumbai tatuo. Mengkarangki', matumbai tamengkarang. Lumingkaki', matumbai talumingka. La nakalesserka penaanta sola nasangki' to kumua, na den tu papatoki' tu a'gan iato. Ke iatu unnampui tu apa iato dio batang dikaleta. Na mindanna to. Iamo pole patu barangna to tu dikatembayanta tu kita mintu' ma'rupa tau, la umpelalambu'i tu katonganan iato biasa dikua dipedudu tombang. Da' namalino, sangadinna la tontong, la gerangan, la kapaissanan, la keangga' dio kaleta, tae' na la pa'de tu a'gan iato, belanna tontong bang diula', saba' ianna den disumasekke den male ne bale, tala dao bangri tampo tantu malino tu uai, ne dala male to. Tapi anta la murai buda bale dialai na la male ki dolo, sumasa kejo. Mane melo ni tuju sidi, pasti sidi dongki lako. Inde to jo ma'dondongki lako, inde to ma'dondongki. Belanna la muraiki. Iamo nasoyana bastora to lako dipedudu tombang. Belanna la murai diampui, la murai diala, la muraiki. Nali kamali. Iamo pole to nanole to ma'pudi lan te pa'basanta batu tumbating lan te pa'basanta lan pasala' 3. Nakannassai to untonoi te kadanna Puang Matua. Tu a'gan naolai lan katumangiran kama'jungjungan. Apa naposaba' te Yeremia, misa' to mangura natambai Puang Matua, tapi masai mengkarang lan pengkaranganna Puang. Lebih kurang lebih 50 tahun menjadi nabi. 50 tahun na la'bi, ia na pandita mai 30 tahun na dikuai out. Nalambi'mo sukaranna. Guru-guru, out. Da'mo mulangkan tau masa buda tu la passondamu. Oh. Siapa nana itu? Ia nalambi'mi tu ianna to dikuamo konna tatampemi to. Jadi ia mengkarang. La pengkarang iate la na'gan iate masai. Mangura pada ditambai sala umuru 50 tahun apa kurang. Masa kerjana tu 50 tahun, bai nala'bi ke 50 tahun tu Yeremia. Apa tu patiroanni? Matumbai Yeremia na dipilih la mela tangana to Israel. Ma'pempissan la bendangan katuoanna sebagai seorang nabi. La umbauranni, la unnambo bauranni tu kada la napomatoto', la naporannu mintu' bangsa to napilih Puang Matua. Tae' nabendan punala, tae' naisuk punala. La umpokada katonganan, la umpa'peissanan kameloan dio mai Puang Matua, la nalesang tu kadanna Puang, tama la tangana tau iato mai. Apa iate tau iate mai nang memang dikua nang bangsa battu. Apa ke battu? Ke kita bahasa Toraya senga-senga poto tu ya du. Bahasa Toraya bisa kira. Apa apa tadi tong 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 tama kare bang kono lah. Apa apa tu? Mudu ko ibang kere apa dipokada? Tempat tu bisa. Inilah sifat orang itu. Lalu Yeremia dipanggil untuk tingayo te a'gan iate, namun langkah sabarasanna Yeremia memang, ko ianna to mangura biasa memang natuna-tunai tau. Ana berengi bangi. Iamoto na te masa te 50 tahun na la'bi. Petamba-tamba tu toi nang tama kerangi, petamba joli dua lako jumai di sua nang loka. Oh, tae' bang itu tibalik tu penanna to. Ya tau uma na to nasua Puang Matua tu na tang la diperangi ora den polo orang pokadang pi kada katonganan. Apa bang masalahna dadi lako tau ite meketa na ma'perangi. Oh. Ma'pempissan. Belanna kapatodo tintinganna tau iate mai. Na dipali' lako tondok mambela. Perasai tu disanga pa'dik. Tama parisan, to'don uai mata, katumbangiran, kaselangan. Ina disaraki mali dipali' tu basanna mepissan lendu' kadangkengna aganna tau iato mai ditang, apalagi ke datang-tangnga tu to dipali'. Pada buda tu tau dipali' pissan. Belanna apa? Poba'tu papateanni, ya buda tu penggauran tu dipasang tinti, ta'mo na bisa la ditiro lan tondok, ta' na la bisa tiro to buda, ta' na la bisa la sisola tau. Ya ke male ke itarungku pirang-pirang taun dikua sia kumua la sule sia ke lo mai to ke nalambi' mi, nalambi' piki gerasi to, nalambi' piki. Iya, kamelo-melona patangranta bisa dipasule ki, tapi na dipali'. Ko kadangkeng-dangkeng sa'buranna to tu basa-basata. Male ke dipali'. Belanna apa? Den tu a'gan dipogau'. Den tu apa disalai, ditengkai. Tu ta'na ma'din la dadi lan katuoan. Napobannang selle itu hukumanna to rampo lako kaleta. Inilah yang jatuh kepada mereka. Ta'selle tu tonna Puang Matua la dipamambela jomai, inan tu nai dipatorro mangadi. Tang naporai Puang Matua tu a'gan susito. Tang naporai Puang Matua ki dikui, ia tu tau nangka napile Puang Matua, na ta'na la tandai tu Puangna. Allah tidak mau dengan cara seperti itu. Tapi supaya kita sadar dan mereka sadar, kumua pale'na. Na tang ete meke metae na perengi te me tau. Tu to kusata malla tangnga. Podi to na dipasule semo tu. To la male mpali' na kitta ki burrona tu. Jokka na male sa'dinganni, la mengkatoba' jokka, ta, la mengkatoba' jolo la sule. Koe na te aku na la tonro bang mo isontu repo-repo. Paengka ke si-70 taun na male dini mpali', tu to si-40, 30. 5 taun duka. Lendo mo malinen tangkilalai te mai, la mo nalulota. Lai te risulu tamale jo padang na tau ke, 2 taun mi, 3 taun mi, ta na sule jo mena. Wai mamalliliu na reke kau. Ta ale mereka kusitiro tumbe, kunjo kusudu. Malling na. Apalagi ke diko sama-sama dengan itu. Tapi ndemo to. Nanai tu Yeremia mpa'peissanan tu katongananna Puang Matua la bendan matoto' susi misa' to napelei. Anna kui kumua iatu tayang Puang la umbarui katuoanna anna ia tia. Kendek lan susi langkan maega tau iato mai ianna la lumingka tang la bo'yo' na iake suparang tang la mata'ka. Iamoto nalangka dipandasanna tau iato taunna Puang iato mai. Belanna lamo katonrannu soyang sumanga'mo lendu' mapa'dikina. Wai mata manna mo narantan allo bongi tang napura tu tangi. Tang maranganna susi to matingi batang rabu. Belanna apa? Naposoyang sumanga' tu a'gan iato. Iamoto namadoni mengkilala. Kumua tae' pale senga'na tu la dene mentireke. La dene ma'pasande, ma'pasare, ma'ranona lan te katuoan. Sama lako Puang tu mangka sorongiki katuoan. Napotoro mopa'ki. Belanna dio ri mai kalena nanai untiagi tu kamakarimmanan sae lako. Tae' pale padanna. Tae' pale padanna. Kenang ma'perangi tu. Ke denni te tu na. Tau nasopo matu tama katuoan. Taperangi. Tae' sebarang tu to disorong sia disua seperti Yeremia, Yesaya, Yehezkiel. Dan beberapa nabi lainnya bendanni tu katuoan iato. Inne mo tau tu nana Yeremia mendan tu ma'pakatana, ma'pakatana. Na ullendi pa'nannunganta inde te totemo. La den dukaki melada to kumua iatu to dibilang to mangkamiki dipilei, to nangkamiki natambai Puangta, Biasa dikua umpokada tonna mangkamiki' dipilei ditonno bokai, ditonno bokai, dipilei tongan, dipemalesang tongan. Umbanna tu la sumasekke maleki' nambi buasa o. Tantu tae' talle tu la mode'na masanga, tapi ditiro to mellongna. Kalau Tuhan mau memperlihatkan dengan cara kita seperti itu. Battuananna ia pale tu torro tolino, susi to bua pellong. Matasak, iamo tonna kui basa Toraya umpokada pakkadanta, to dipilei laksa, to ditonno bokai. Tae' namintu bokai nasang dialli. Ko disappu bangomi to ditumai kela. Sedangkan durian iti mintu busarung nasang pada busarung, na dipilei pakumenang la ia kira-kira te, la messiki nalan, marraga nalan, na la malompona. Memang sudi-sudi ke malompoi, mellong dikande. Apalagi ke dikui, ya, durian mentega. Paling enak katanya. Pada itu te matotu sengaan. Dipilei. Begitulah pilihan manusia. Inilah merupakan perenungan bangsa yang betul-betul tersisih. Jauh dari apa yang diharapkan. O belo batu katuoan dolona pako sulemo. La ma'ro'pokan belanna apa? Karena dia membelakangi Tuhan dalam hidup ini. Iamo pale tonna kuturu ia rinyelang pa'basanta. Ianta mentingeramo ta angkai langngan Puang tu penaanta. Ipale tu kamasokananna Puang Matua, tae' pale Puang. Ina manassa tinde Puang tapatongan. Betul-betul adalah Allah yang benar, Allah yang pasti. Bagaimana cara jaminan itu? Bagaimana penghayatannya itu? Dalam ayat yang ke-22 dan 23 sangat jelas memberikan penjelasan.